Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay canalman imaynalla kasankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kasani qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Tren de Loco nisqata paykuna takenqanku phisqa pachaj watas Imamantataj chayta uyarisun qhawarisun? Imarayku kay iskay chaskisqas Facebookmanta mañarimunku pay kasan Paola y Josema paykuna niyman Paola y Josema paykunarayku qhawarisun kay takiyta uyarisun chantapis. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay Argentina suyumanta imarayku kay takiy runas chay suyumanta Ichapis paykuna rejsinku kay takiy runasta, chayman jina qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta. Imapaj pichus tinkonqa kay videowan yachanqa pichus Tren de Loco nisqa. Chayman jinata astawan qhawarenqanku takiyninkuta uyarenqanku niyman. Jinallatataj apachiy munani uj jatun napaykunata uj jatun k'apiy makita pichus chaskis apachimuwanku, pichus chaskikamunku, chaykunaspa sutin churasaj chay churana chaskispi. Jinallatataj mañaniman paykunata qankunata qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas kashan qankunapaj uyarinaykichispaj qhawarinaykichispaj chayman jina Ima takiytachus uyarikuy qhawarikuy munankichis, mañamuwaychis noqa apamunaypaj chayman jina astawan takiy runas rejsisun. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Tren de Loco, ellos nos van a interpretar 500 años de qué. En quechua, Phisqa pachaj wata imamantataj. Eso es lo que vamos a escuchar y ver. Esta canción ha sugerido dos suscriptores, ellos son Paola y Josema. Por ellos vamos a disfrutar la canción, ¿no? Ver de qué se trata. También decir que este grupo es de Argentina, me gustaría que todos los hermanos argentinos que conozcan a este grupo comenten en la caja de comentarios, de esa forma la gente va a tener más interés en conocer a este grupo. También quiero saludar y dar la bienvenida a aquellas personas que me han enviado mensajes, que se han suscrito al canal. También pedirles que vayan viendo las lecciones que tenemos aquí en el canal, así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción 500 años, Phisqa pachas wata imamantataj, ¿no? Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción o piense, voy a comentar. Así también ustedes comenten en la caja de comentarios, de esa forma vamos a interactuar. Qankunapis llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, kayta, kiyta, chayman hina imachus rikch'arisonqachis, chayman hinataq qhelqerimuychis, ama qhepakuychischu, wiñananchis tiyan. Kay runa siminchis tukuy suyusman uyarichinanchis tiyan, imarayku ninanchis tiyan kaypi kawsasanchis, kawsaykuraj nispa, i? Ajina pacha, kunan uyarina. Pibes, hombres de solo 18 años que los mandaron a una guerra desigual. Pero la guerra no empezó en el 82, la guerra empezó hace 500 años. Por eso el próximo tema se llama 500 años. Más fuerte, 500 años. Es como una reivindicación, no sé si a las guerras que hubo en toda Sudamérica o a la lucha de nuestros ancestros hace 500 años. Seguiremos escuchando a ver de qué se trata. Noqa nini llaqtamasis. Unay llaqtanchispi karqa wayk'anaku, maypichus gobiernos wakichirqanku lloqallitusta rinankupaq wayk'anakamunankupaq wak suyuwan. Ichapis chaymanta kay taki, ichapis mana. Ichapis unay imaynatachus wayk'anakorqanku jatun tatanchis, chaypichus runas jamorqanku waj suyusmanta, ichapis chaymanta, mana yachanichu, uyarinallapuni chayman jina t'ukusqay nimusqaykichis. Kunan uyarina. Oh, heavy metal. Wow. Empiezan con fuerza. Y la gente empieza a corear. Ya kallpawan qallarinku, ñapis runas qallarinku takiyta. Madre mía. Se dan cuenta que en todos los géneros musicales hay reivindicación de lo que pasó hace 500 años. Aunque la muerte suceda, no conmemora la sangre de mis ancestros siquiera. Por más de 500 años no se termina mi guerra. Por más de 500 años no se termina mi guerra. Tengo una vincha en la frente, siento una defensa y no me entra un silencio, por más pensarlo quiera, quedamos hoy unos pocos, porque mandan los de afuera, quedamos hoy unos pocos, porque mandan los de afuera, porque mandan los de afuera, a ver tú, 500 años y qué, y qué. 500 años de qué. ¿Y qué? ¿Y qué? 500 años de qué, aunque yo tenga la tierra, todavía estoy de pie y no me calla cualquiera, todavía estoy de pie y no me calla cualquiera. ¡Guau! 500 años de lucha intentaron hacer desaparecer a las culturas de Sudamérica y aún seguimos de pie sus ta, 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 nietos, como se puede decir, porque si nosotros revisamos nuestros árboles genealógicos, retrocedemos atrás, vamos a descubrir que procedemos de una cultura originaria de algún pueblo. Es importante no olvidar lo que pasó hace años con nuestros ancestros cuando invadieron otras personas de otros países. Pero muchas personas tratan de recordar con dolor. Evidentemente que hubo dolor, pero al mismo tiempo ese dolor lo convierten en odio. Y toda esa energía, solamente esa energía fuerte que podía ser para otra cosa, algo positivo, pero lo van poniendo a lo negativo. Y cuando eso pasa, no simplemente odiamos a aquellas personas que vinieron hace 500 años a Sudamérica, sino ya nos odiamos entre nosotros. ¿Y de qué sirve? Porque quizás muchas veces han escuchado que ser blanco es mejor, tener ojos claros es mejor, que cuando una persona morena está con un blanco dicen es para mejorar la raza. ¿Ustedes se han puesto a pensar en esas palabras o en lo que dice la gente? No tiene sentido. Por eso quizás dice, ¿de qué? ¿De qué? Imamantata, como se dice, ¿de qué? ¿Por qué damos tanta importancia? ¿Por qué invertimos tanta energía en el odio cuando debemos invertir esa energía para reconstruir lo que nos han dejado nuestros ancestros? Los valores, los principios, la sabiduría, todo lo que nos han dejado en enseñanza poner en práctica y vivir como hermanos. Porque yo creo que así han vivido todas las culturas, a pesar de que hubo guerras o lo que sea entre culturas, pero no han desaparecido. Habían cantidad de culturas, porque si hubiese habido muchas guerras, yo creo que hubiese existido 2 o 3 culturas y nada más. Pero ustedes saben que Sudamérica es multicolor, tiene un abanico de culturas y de idiomas, y eso debería ser una potencia para levantar nuestros países. Qankuna uyarisawankichis llaqtamasis. Nin, phisqa pachaj watasta unay runamasinchis wayk'anakorqanku. Hatun tatanchis nisuman wayk'anakorqanku. Waj runaswan hamorqanku suyunchisman. Chayman hina kay takiy runas yuyarichiwanchis chayta. Imapaj? T'ukurinapaj. Wakinkuna t'ukuytawan ñapis phiñakunku, chejnikunku, tukuy ima ruwanku chay kallpantaqa chejnikuypi tukuchinku. Noqanchis mana hinatachu kawsananchis tiyan. Chay kallpataqa ruwananchis tiyan sumaq ruwaykunasta, mana chejnikuytaqa. Noqanchisqa chejnikunchis, chayraykus mana hatarikuy atinchischu. Hina pampallapipuni sarusqa hina kawsakunchis. Imarayku. Ñawpataqa niq yuraq runaqa sumaq, kay sarkuñawisniyuq sumaq niq kanku. Tukuy runataq yuraq runa kay munaq. Wakinkuna tantakun yanitawan yuraqwan, sumaq runawan tukuchinqa nispa. Mana, ma hinachu, runalla kanchis. Qankuna qhawarinkichisman imaynatachus suyunchis unay kawsakurqa suyunchispi chay chhika laya yawar ayllus, ma ujllachu ni k'insallachu, ashkha kanku kunankama. Wayk'anakus kankuman tukukunman karqa ni yawar ayllus ni ima kanmanchu karqa. Kunan ashkha kanku imarayku, ichapis wawqi hina kawsakuq kanku. Noqanchistaq kunan kay p'unchaypi wayk'anakunchis, maqanakunchis, tukuy imamanta nitaq wiñay atinchischu, ni uj, ni pay, ni jaqay nisun, ni mayqen. Mana chay kananpaqqa yachaywan mask'arina, imaynatachus ñawpa runas kanku hark'arikuywan, munakuywan, tantakuspa ñawpaqman puriq kanku. Chayta niniyman uyarina ima nispachus takimullanqapuni. A los que les gusta el heavy metal, aquí una canción para ellos. Mis hermanos de Indoamérica se preguntan, el 12 de octubre de 1992, ¿qué festejan? ¿500 años de qué? ¿De qué? No debe haber un festejo, ¿no? Más lo contrario, debíamos de recordar, pero recordar para ver qué podemos hacer para mejorar. Porque ese dolor, toda esa sangre que se derramó hace 500 años, no debía ser en vano. Pero con todo lo que nosotros hacemos es en vano. Nos odiamos entre nosotros mismos, nos denigramos por ser de cultura diferente. Otros dicen que hay cantidad de razas. En su familia mismo, no todos son iguales, tienen diferentes rasgos. Entonces es de otra raza sus hermanos. Analicen, analicen. La gente nos ha metido tantas ideas, nos siguen colonizando mentalmente que hoy en día no podemos levantar eso, no podemos borrar la colonización mental. Antes estábamos colonizados, éramos esclavos, amarrados, pero nuestros ancestros eran libres de aquí y nosotros somos esclavos de la mente. Uf. Noqa nini llajtamasis, kaynin, sapa kayki phisqa phachaj watasta qankuna jatun raymita jina ruwankichis nin. Imamantataj nin? Imamantataj? Chay wañucherqanku runasmanta, yawar t'akakusqanmanta, imamantataj ruwankichis nin. Noqa nini, mana chayta yuyarinachu jatun raymi ruwanapaj, yuyarina tiyan imaraykuchus runamasinchis jatun tatanchis maqanakorqanku unay. Unayqa tukuy ima niwaj kanchis, kunantaj tukuy ima nillawanchistaj runas. Chayman jina kay umanchispi watasqa jina kawsanchis. Chantá ninku, Ashkha runas tiyan, ma uj tukuy laya runas tiyan, ma ujllachu nin. Mana ujlla runa, uj runalla kanchis. Llawaraylluyquichispi wawasniyquichis kikinchu? Mana kikinchu. Wajinita, eh? Chayman jina waj runachu? Mana, llawaraylluyki. Chayraykus t'ukurinaykichis tiyan qankuna, imatachus kay munankichis, watasqallatampunichus kawsakuy munankichis, phaskarakunaykichis tiyan. Phaskarakuytawan sumaq kawsay mask'ana tiyan tukuy ma ujllachu. Ay, k'amisaykichis wawayniyta jina, eh, kunan uyarina. Soy raíz de mis abuelos, descendiente de la tierra, rayo de sol en el este, guanaco en primavera, como el caudaloso río, no pienso pegar la vuelta, como el caudaloso río, no pienso pegar la vuelta. Esa negra la memoria y la conciencia tan cierta. ¿De dónde sale esa gente que un genocidio festeja como la nieve allá arriba? No se derrite ni queja como la nieve allá arriba. No se derrite ni queja. No se derrite ni queja. 500 años de qué, de qué, de qué. 500 años de qué, de qué, de qué. 500 años de qué, aunque yo tenga la tierra, todavía estoy de pie y no me callan cualquiera. Todavía estoy de pie y no me callan cualquiera. 500 años de qué. Aún seguimos de pie los tataranietos de las culturas ancestrales, pero no cometeremos los mismos errores de nuestros colonizadores. Seamos más inteligentes. La única forma de vencer es con el estudio. La única forma de vencer es conocer nuestras leyes, conocer las leyes de cada país, respetarnos y no tratar de dominar a ninguna otra cultura. No, no pretender ser superiores que otras culturas. Jamás. No perdamos energía en odio. Noqa nini llajtamansis. Kay atipanapaj imaynatachus unay jamorqanku wakin runas, qankuna nima yachankichischu, upas kankichis niwaj kanchis. Kunan manaña tukuy imapis tiyan mask'anapaj yachayta. Noqanchis atipananchis tiyan yachaywan. Noqanchis atipananchis tiyan tantakuspa, qhawakuspa kikillanta, mana wajinata. Ma millaytachu qhawana ma suyumantapis kachun. Kallpayuq kananchis tiyan mana sarunapaj waj suyuta ni waj llawaraylluta. Kallpayuq kananchis tiyan yanapanapaj, yachachinapaj, sumaq kawsayta ruwanapaj. Chayta mask'ananchis tiyan. Qankuna yachankichisña mana janaj pachakamachus mana wiñaypajchu kawsasun niyman, mana wiñaypajchu uchkitallawan kawsasun. Kunan uyarina. 500 años de qué, 500 años de qué, aunque yo tenga la tierra, todavía estoy de pie y no me calla cualquiera. Todavía Sayasqaraj kashanchis nin, eh? Ama urmanachu. Imamantataj urmasun? Atarikuna tiyan. Tukuy laya yawarayllus makinchisman jap'inakuytawan ñawpajman rina. Chay jina sumajta kirimunku yuyayta rijch'arichinapaj, amaña puñunachu. Buena canción para reivindicar lo que pasó hace 500 años con nuestros ancestros y aquellas personas que siguen haciendo pelear o haciendo guerras civiles en otros países sin encontrar ningún beneficio. Solamente aquellos que meten ideas en las cabezas de los demás tienen beneficios, el resto no, son manejados como ovejas. Así es que ser libre depende de uno, empatizar entre las culturas, conocernos nuestras culturas, respetarnos, ayudarnos mutuamente para salir de este gran odio que quizás nos han dejado de generación en generación, pero hay que seguir, hay que empezar a eliminar ese odio y esa energía e invertir en algo bueno para todos los demás, se puede decir. Y como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo, es el link que me han dejado los que me han sugerido esta canción, Paola y Josema, para que ustedes visiten ese canal, ya depende de ustedes si quieren suscribirse. Noqa nini llajtamasis, uyariwankichis tukuy ima nisqayta, ma watejmantachu nisaj. ¿Eh? Imatachus niyman, k'aytuta jina saqesaj kay canalman qankuna rinaykichispaj. Qankunaman chaskikuy munankichis chay chaskikuychis. ¿Sí? Kaykamalla kachun llajtamasis, allin pachi waj videopi.